Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor, Ruhán cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 7 tarík Novembor 2025, cúkkurbar. Yíantu dase Arkan Rohingya Salvation Army torfóttu dase ekkán official statement lekké, elannama ariya. Toi yían óiye de beci lamba, dui sáffa ola, dui page ola ariya. Añí dase onoráre dase incáallah Ruháingga zubanor mazé baiththá gorí buzái di faribálla bóli kucíc goijjúm. Toi statement or mazé yían lekké de óilde duniyair mazé zedún insánor hókolla ham gorédde dái asé, itarálla ar dase fura Bormar decóittalla. Toi abar Arkan Rohingya Salvation Army lekédde nizor zubanottú hoiyé de ineriya. Lekédde, Bismilláhir Rohmánir Rohím, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSAr Army, hotá hoibar mouzu, ar dase tarík óiye de 7 tarík Novembor 2025, ar dase statement or nombor óiye de REF nombor ARSAPRIDS T042025. Toi ebar hotá hoibar gom lekké de, hóde zibá niki Musolmanore, Islamore naforot goré de zibá niki Mog bagi bóli hoi, e asé bagi, íbare dhake de Arkan Army bóli hoiyóre. Íba e dase ehón Mondu cóoror mazé manúicore beca beci zulum gorér, bola zuri goríyore dase, ítarar dase fóucor mazé golar. Golaibólla beca beci mehénnot ókkol gorér. Endilla aró lekédde ki Arkan Rohingya Salvation Army ye Arkanor uttore Mondu cóor ziyán niki asé, yíanor mazé Ruháingga koumore, Ruháingga zator uore Mog bagi zibá niki e asé, ítara bola zuri goríyore, zulum ottasari goríyore, ferecani gorér, ar dase ítarar fóucor mazé golaibólla kucíc gorér, beca beci zulum ókkol gorér, yíanor ferecani añára zahér gorír. Aró lekédde ki, 2025 Oktoboror 31 taríkor din óite cúru gorí zibá Mog bagi e asé, ítarar fóuc ókkol loiyóre Murung farat asé, foóila sátor mazé zibá Murung community, Murung zat zibá niki asé, ítarar fara 26 cánor uore foijjonto farar mazé, 26 cán uore foijjonto farar mazé góli góli gór, ekkán ekkán góre góre Mog bagi dái ba góli góli 18 bosóijja óite uor mikká, ki maiyafuain, ki morotfuain, ítarar Mog bagire basaibólla bóli bola zuri goríyore dase ki gorér, fóucor mazé ítarar fúañti gola féler. Bol estemal goríyore Mog bagiye. Endilla aró hóde zibá Mog bagi e asé, ítarar fóuc ókkol farar mazé zaiyóre dase miting ókkol gorér. Aró endilla hóde gór sarang ókkol sek gorér. Endilla manúic ókkolore dase bola zuri zobordosti goríyore dola gorér, dola gorér. Kiyólla ítarar fóucore, ítarar kuwotore dase basaibólla bóli. Buzí farótto onorá. Íinore dase deikké de uggúa manúice hoiyé de eriya, Arkan Rohingya Salvation Army re. Íinore bordac gorédde, ferecanire, Mog bagi zulumore bordac gorédde, ferecanire beci ferecanir sáte zahér gorér. Añára dase yíanore zahér mani zani faijjí, en hoiyóre statement or malikke. Beci zulum ottasari ókkol Mog bagiye dase gorér, endilla dase Mog bagi zibá niki e asé, ítara Murung, Kui, Sakma, Hindu, ziín niki aró Ruáingga. Iínor uore becá-becí zulúm ókkol gorér Arkanor mazé. Arkanor decitta, Arkanor thairánsa zibá niki Murung, Samma, Kuñi, Hindu, Ruáingga asé, ítarar uore becá-becí zulúm oktisari ókkol aró gorér. Endilla dase bola zuri zobordostí goríyoré dase, ítarar dase pawaroré, ítarar boloré, ítarar fóusoré basaibálla bóli, ítarar fóusor mazé manúic ókkolóre bola zuri gorí golar. Iín dase aziya lamba thaim dóra dase zulúm ibá gorár roiyé Arkanor mazé Mog bagi e hóde ibáye. Iín dase, aró hoódde ki, iín dase, duniyait dase, insaniyotor dase bicí hélaf. Ze zulúm niki Mog bagiye Arkanor dase decitta ókkolor uore, thairánsa ókkolor uore ziín niki gorér, iínoré, iín dase insaniyotor dase hélaf ham ókkol gorér. Aró dahádde ki muúntu, hóde Arkan Rohingya Salvation Armyr bolbola, taakot, solafira iínolla bóliyoré dase ekkán mani muúntu giya daháiyoré, cú daháiyoré, ham iánoré aró ki gorér? Gorér. Manúic ókkolé bola zuri gorí dóra, farar mazé miting gorá, Mog bagir mazé zeto dóilla Arkanor mazé zat ókkol asé, iínoré dase ói yián ói yián hotá hoói Mog bagir mazé gola. Mani, motolob dahá de haré, Arkan Rohingya Salvation Armyr boloré, ítara solafiraré, iínoré daháiyoré gorér. Iín dase gorédde iínor mazé Mog bagi ziín niki zulúm ottisari ókkol gorér, iín Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, iínor bútore dase naittefaki, mani fitna fosad bari zagói de ham ókkol iín dase gorér. Te endilla dase dusára nombor page. Aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Army añára dase ARSA Army abar hoódde eriya, dusára nombor page or mazé Arkan Rohingya Salvation Army, añára dase ARSA, Mog bagi zibá niki asé, ibáye ziín zulúm ottisari ókkol bola zuri goríyoré, lorair mazé ítarar fúañti giya gorá, gola, training diya ókkol, manúic ókkolóre bola zuri gorí gola, iínoré dase añára condemn gorír, muzammot gorír. Te endilla aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army dase hoódde, ziín niki duniyair mazé insaniyotolla ham gorédde dai ókkol asé, community ókkol asé, toi tonzim ókkol asé, ítararé hoódde ki, tuáñra iínoré dase leela goró, iínoré dase tahkik goró, ziín Mog bagiye zulúm ottisari gorédde asé, iínoré dase fóri touror uore dase bon goró. Ar dase zeto dóilla Arkanor mazé koum ókkol asé, iínoré dase hefazot gorí faibálla bóli tuáñra abas tuló. Te ar dase zalem ókkolóre dase, iín dase endilla zulúm gorédde iínoré bon goráibolla, tiya goráibolla tuáñra ki goró? Kucíc goró. Aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army ye Arkanor mazé zeto dóilla koum ókkol asé, un beggúnoré hoódde ki, tuáñra e zalem Mog bagi ibáre dase zulúmoré, iínoré dase bon gorái faribálla bóli ettefak dase ettehad óibolla kucíc goró. Aró hoódde ki, Arkanor mazé hákiki zodi, sóiyi zodi tuáñra insáf, hefazot, fitna fosad no fan, zodi soódde óigile, Arkanot dase cántire soódde óigile, Mog bagiré hoódde ri, tuáñra endilla gorí, bola zuri gorí, fóujor mazé gola, manúicoré zulúm gorá, fitna fosad, ek koumor bútore ek koumor bútore fitna fosad gólai diya, endilla goríyore tuáñra honódin gorí nofaríba. Sóiyi zodi insáf sóddo gile, koume ziyán saá yíanoré gorá foribó. Ar dase ze honó koumoré dase ehtaram gorá foribó. Ítararé cánti amon dase diya foribó. Ítararé zulúm nogorá foribó. Baade dase Arkanor hóde insáf aibó de. Eén hoiyóre bicí lamba gorí leikké né, onoráre dase añí baiththá baiththá goríyore Rohingya zubanor mazé onoráre hoói diyí né. Toi bad baki statement inor nisottú dase aró leikké de ki Arkan Rohingya Salvation Army ye. Toi hoódde ki, zibá Mog bagi asé, ibáye Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, beggúnoré dase endilla zulúm ottasari ókkol becá becí gorér. Toi eén hoiyóre leikké diya. Toi aró hoódde ki Arkanor mazé Mog bagi ella bóli bicí hótara óiye. Kiyólla zibá néki Mog bagi asé, ítara dase añárar Arkanor dase zominor mazé amon, ettehad, iínor dase insaniyotor, iínor dase bicí hótara boinné Mog bagi hoóde ibá. Añára dase aró ekbar hoóidde ki, duniyait zeto dóilla community ókkol asó, insánor hókolla ham goródde. Añára dase beggún ettefak ettehad ói, añára dase insánor hókolla abas tulí, ítaralla dase, mozlum ókkololla dase añára abas tulí, abasoré dhoóñr gorí. Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, ítaralla, ítararé zulúm gorédde Mog bagi, yíanor mazé añára abas tulí, abasoré tulí dóri, abasoré dhoóñr gorí. Añára dase eén noó de ki, zalem ókkole zulúm gorér, yíanor mazé añára hámuci ektiyar gorí, yían noó. Aiyó dase añára tamam Arkanor koum ókkolore ar duniyar hoódde ki aiyó, añára dase Arkanor zeto dóilla koum asé, ítarar insáfolla, masum dase zeto dóilla koum ókkol asé, ítarar insáfolla, amonolla dase añára ítararé hefazot goríbolla añára dase ettefak ettehad ói. Eén dase Arkan Rohingya Salvation Army hoiyé de hotáre onoráre Rohingya zubanot baiththá gorí hoói diyí niya. Bad baki endilla Mongdu elakar mazé, thaimor mazé, yíantu hoddinot de military hókumote dase aiyóre Mongdu bosti dhoóñre dase, pelin loi aiyóre dase mep goríyore giyé goi, nokcá gorí giyé goi. Te endilla ar Arkanor mazé zedin cóor dase Mog bagiye kobza goijjé de namor uore eriya. Honó to cóor, 17 wán cóoror mazé 14 wán kobza goijjé hoó din, bilkúl bokuwas, onorá beggúne zano de hotá. Fottí ekkán gáñthir mazé ziín kobza goijjé de asé, iínor mazé cótkara 95 zon ki accíl, Mog koum accíl, fañs zon Borma koum accíl de. Larái óibar fúañti Borma koum ún dase mari félaiyé, ar zuún dase Mog koum accíl, Borma koum kessú dáiye ar kessú mari félaiyé. Mog koum zedún niki 95 bazan accíl, militarir mazé ún dase beggún Mog bagir ikká ói giyé goi. Ebar gáñthi gán kobza ói giyé. Éilla éilla goríyore kélai kélai añárar dase cóor gín kobza goijjé buli hoi, 14 wán cóor kobza goijjé buli hoiyóre ziín niki Mog bagir loi boói táikke, cóor iínoré dase yá endilla gorí maredde. Sóge dekíle bordac gorí nofaré de, endilla rahamot sára marer militari hókumote. Endilla Punasirongor mazé, Poktor mazé, Kiyoktor mazé, Mimbiyar mazé beca beci bumbari gorér militari hókumote. Beci óite beci Mog bagi ókkol morer. Toi endilla Mog bagir torfóttun tuli aiccé, óde 29 tarík, 30 tarík, 31 tarík Oktoboror. Arkanot dase Rasidong, Punasirong, baade dase Pokto, endilla Aikkab, Kiyobru, hínor mazé militari hókumote dase beca beci óite beca beci bumbari goijjé. Abar Mog bagi lekédde, moijjé de beggún pablik. Hoi lekédde eriya. Toi tolla alhamdulillah, añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye nizor right olla, fura Arkanor koumor dase cánti edde amanolla, beca-beci mukabela gorér. Onora tamam Rohingya zati ókkol, Arkanor zetodilla zati ókkol asó, onora beggúne dua goriba. Ar Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibare ze ziyót faiyé, ummade jane male modot goriba, mor Rohingya zati ókkol, ar Arkanot de asé decítta ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.